Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 30 Disemba chaka cha 2022. Mawa ndi loweruka pa 31 ndekuti la Mulungu tikuyamba chaka china chatsopano. Lero tikuchita chaka cha banja loyera, banja la Yesu, Maria ndi Yosefe. Chaka ichi timachichita la Mulungu lotsatira la Mulungu la Krismasi, koma chifukwa chonena kuti la Mulungu likubwera litichitanso chaka cha amayi Maria, amayi a Mulungu. Ndekuti tsiku la lero tikuchitiratu chaka cha banja loyera. Banja loyera ndi chitsanzo cha moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chifukwa tonsefe tidachokera mbanja, asembe, asistera, president, wina aliyense amachokera mbanja. Banja labwino liposera Maria ndi Yosefe loti tingatengepo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku maphunziro. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mphunzitsi, mutu wa 3 ndi 2 kulekeza 14. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 2 ndi 13 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 2 ndi 13 kulekeza 15 kudzawerenganso 19 kulekeza 23. Atapita akatswiri anyenyezi aja, mngelo wa Ambuye adaonekera Yosefe m'maloto namuwuza kuti, nyamuka, tenga mwanayu ndi mayi wake uthawire ku Igupto. Ukakhale kumeneko mpaka nditakuwuze, popeza kuti Herode akufunafuna mwanayo kuti amuphe. Apo Yosefe adadzuka usiku omwewo, nkutenga mwanayo ndi mayi wake kupita ku Igupto. Adakhala kumeneko mpaka Herode atamwalira, kuti zipherezere zimene Ambuye adamlankhulitsa mneneri kuti, ndidayitana mwana wanga kuti atuluke ku Igupto. Herode atamwalira, mngelo wa Ambuye adaonekera Yosefe m'maloto namuwuza kuti, nyamuka, tenga mwanayu ndi mayi wake ubwerere ku Israeli. Aja ankafuna kumupha mwanayu adafa. Apo Yosefe adanyamuka nkutenga mwana uja ndi mayi wake kubwerera ku Israeli. Koma atamva kuti Akelao ndiye mfumu ya ku Yudea m'malo mwa bambo ake Herode, adaopa kupita kumeneko. Tsono adandira chenjezo kwa Mulungu m'maloto napita ku dera la Galileya. Kumeneko adakhala kumudzi dzina lake Nazareti, kuti zipherezere zimene adanena kuti adzatchedwa Mnazareti. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Chaka cha banja loyera, chaka cha banja la Yosefe, Maria ndi mwana Yesu, or rather mwana Yesu, Maria ndi Yosefe in that order. Yosefe ndi zipatso za mbanja monga ndanenera. Ansembe abwino amachoka mbanja labwino, asisteri abwino mbanja labwino, apresident abwino, nzika zabwino, atsogoleri abwino amachoka mbanja labwino. Choncho titha kutero kuti chaka cha lero chikutiphunzitsa, chikutipempha kuti tipempherere mabanja. Tikakhala ndi mabanja abwino, chifukwa banja ndiye sukulu yoyambirira ya moyo wathu. Amene amatukwana mosanepeneka konse, ngati kwawo samatukwana moyo wawo onse, nchinthu chapatali kuti akaphunzire kutukwana outside. So amene amatukwana mosapeneka konse amambira nyumba mwawo kutukwana. Amene amapatsa amambira nyumba mwawo kupatsa. Amene amakhululuka adaona nyumba mwawo kukhululuka. Amene sondankhanza inde pamakhala nature, komabe banja labwino limatulutsa zipatso zabwino. Tipempherere mabanja abwino. Timazoonera ife ansembe ana kuti litonse, ana amene amachoka m'mabanja abwino, mabanja oti amapemphera, akamabwera kuti tonse kuti akudziwa kale chizindikiro cha mtanda Atate athu tikone ndi Maria, mapemphero pafupi aja amakhala adadziwa kale. Ana amene amachokera m'mabanja oti samapemphera, ndaja amatilemba chizindikiro cha mtanda, akugwira dzina ili kwina ulemba uko machito zoti sapemphera kwawo. Zona zake ndi zimenezo. So pamene tikuchita chaka ichi tipempherere achinyamata apeze mabanja abwino, akhale ndi values abwino, values ochokera ku mpingo kuti adzapeze mabanja aso a Chikhristu, mabanja opa Mulungu.
Tipemphererenso mabanja amene amaonetsa zitsanzo zabwino kuti apitirize. Koposaposa tipempherere mabanja amene ali pa mgawikano, amene mulibe mtendere, kuti potengera chitsanzo cha banja la Mariya Yosefe komanso mwana Yesu, nawonso awupeze mtendere, akhale ndi umodzi. Tikuphunzira chani m'banja loyera? Mawu amene tawerenga tsiku la lero, tamva kuti mawu adaveka m'maloto kwa Yosefe, tenga mwana Yesu ndi amayi ake Mariya muthawire ku Egypt. Banja labwino ndi banja limene anthu amakambirana. Awa anali maloto chabe, inakhala vision nthawi imene Yosefe anapanga share. Sikuti amayi Mariya anangodzidzimuka, zikhala bwanja, tate ntizipita, osamandifunsa, kwaipa, Atandira mawu amene wa maloto, Yosefe anasinkhasinkha. Mawu amene wandotani? Angatithanthauze chani? Akati usiku woyamba Yosefe kulandira uthenga m'maloto, analandiranso uthenga wina wa mngelo Gabriel, usaope kutenga Mariya kukhala mkazi wako. So Yosefe amataka achita china chake m'maloto, amayamba kusinkhasinkha. Zimene zingatanthauze chani? Anagawana ndi mayi Mariya kuti pamene pandeti tani, zimene zipherezere tentithawe. Ambiri makono mabanja, anthu amangodzipangira zinthu okha. Abambo under the guise kuti ine ndine mutu wa banja. No vision sharing. Basi kumangodabwa kuti nyumba moja mabwera thumba la makala, mabwera thumba la nyemba. Amayi mwina lero afuna ataphikire nyemba. Mawu dzakalipa. Mesa thumba limene ndilogulitsa. Why you didn't share? Akazanga ndagula thumba la makala, ndifuna tizipeza kanga chepe muzigulitsa. Share the vision. Mnyumba muno tufuna tiyambe weta mbuzi. Nyumba muno tufuna tiyambe weta nkhumba. Nyumba muno tufuna tiyambe weta abaka. Share the vision. Nyumba muno tufuna tikatenge ana kumudza sister, tizikhala nawo pa khomo pano. Kumudzi kuja kuvutika saphunzira, teroni baba. Zinthu zabwino koma zimabweretsa mapokoso m'mabanja. Amayi kumangodabwa pa khomo paja, pabwera akuchimuna awiri, mwina apita lero. Udabwa kuti mmene zabwerera dzimasutikesi awatu audzakhala. Why abambo you didn't share the vision in the house? Mapeto ake akazanga amadana ndi akuchimuna. Sadana nawo simunapange share. Learn to share like Joseph. Chachiwiri akutithandiza kuti banja la nzeru, msilikali wa nzeru wa Mulungu amaphatikiza nzeru komanso chikhulupiriro. Faith and reason ziziyendera limodzi. Mulungu potilenga adatipatsa mphatso ziwiri zimenezi za mtengo wapatali, nzeru komanso chikhulupiriro. Ambiri timafuna tikhale one extreme. Ena alipo onyada, onyangwa, odzimva oyerekedwa. Ine ndaphunzira za Baibuloso chani zimene zija aidzakwana nthawi mudzamfuna Mulungu mmoyo mwanu. Ndaja amanena kuti akufa mundilanitsire wansembe mwakuti. Gwiritsani nzeru zanu, komanso aliko ophunzira bwino amene timaona akaphatikiza kachikhulupiriro zinthu zimayendera kwambiri. The point is, tikhale ndi chikhulupiriro, tikhalenso ndi nzeru. Chifukwa alikonso ena achikhulupiriro koma chopanda chani? Chopanda nacho nzeru. Zingatheke munthu kukhala nchikhulupiriro chopanda nzeru. Ndanthu aja amakana kumwa mankhwala. Ine ndizingopemphera. Inu tikayika tamwani mankhwala apa. Yesu ndi uja amakanda doti nkuwapaka anthu mate m'maso nkuchira. Nzeru komanso chikhulupiriro. Kulikolera bambo tiye ntipemphere misa kolera wavutayi. Hata ntipemphere misa upempherera kolera chimene chindi chiwanda. Poyamba sesani zithaphwi kwirilani. Ndi zimene akuchita Yosefe. Akuzindikira kuti tikangokhala unena kuti tiye tizipemphera pano siziyendayi. Mulungu atithandiza pamene mbali yathu tichiteko. Ndakunyamuka ndi mwana Yesu akupita ku Egypt. Kenako akutionetsa kuti pali zinthu zina ziwene tizizithawa mmoyo uno. Zimene tikazilekerera zoononga mtendere wathu, zoononga moyo wathu kumene. Makhalidwe osiyana-siyana, madyedwe, machitidwe, anzathu. Banja loyera likutikumbutsa zimenezi. Kenaka tikangana banja loyera limeneli, muli anthu atatu amene tingapeze maphunzironso aliyense payekha. Mariya, Yosefe, komanso mwana Yesu. Mwana Yesu tikuona kuti pamene anali kukula mbanja limeneli, anali womvera. No matter what inu achinyamata. Okumutakha kuti mwaphunzira chotani, okumutakha kuti muli ndi mphamvu chotani, mako ndi mako angachepe mwendo mvere. Tilemekeze makolo, tinyadire makolo, tathandize makolo. Mwana Yesu anali kukula kuthupi komanso kuzimu, anali kumvera makolo ake. So ife ana mbali yathu ndi kumvera kwasangalatsa makolo athu. Makolo athu mujadimanena mobwereza monyadira. Akafu so is George your son? Yes, George is my first son. Atamandike Mulungu, munabala mwana omvera wa ulemu, mwana olimbikira. Osati George is your son? Ndi wanga. Pepani. Kumva chisoni chifukwa cha makhalidwe a mwana.
ife ana tasangalatse makolo athu, tamvere makolo athu. Mbali ya abambo ndanena kale, yoyambirira, share the vision of the family. Secondly, ngati bambo tikhale ndi mtima ololera working quietly but achieving more. Palibe pamene tidavapo kuti Yosefe anayankhula zakuti Yosefe, he was just doing things. Zinthu nkumatheka, nkuchoka ku Egypt, nkuntenga Maria, nkumapala matabwa, nkumathandiza banja lake. He was just working quietly. Ambiri timafuna tikamapanga zinthu aliyense adziwe. Mwana amene wajopanda ine sakanaphunzira, amene aja mbewu yawo ina aperewera. Mukuona chimanga chikulu chanakatenga kudimba kwanga. If you have helped others, if you've done something tangible, learn to work quietly. It's God to reward you. Zimene Yosefe akutiphunzitsa. Komanso Yosefe akutiphunzitsa to be hard workers. Ambiri ndife amanjalende, tisakhale amanjalende. Tikhale hard working people. Mwamayi Maria akutiphunzitsa chani? Mwamayi Maria akutiphunzitsa cooperation. Yosefe atapanga share the vision, malota amene walota, amayi Maria anapanga cooperate kuti tipange zomwezo bambo. Nthawi zinanso m'mabanja mumapeza kuti abambo abweretsa mfundo zabwinobwino pakhomo. Pakhomo pano kuti zinthu ziyambe kuyenda, tizili maso kadimba, tizipeza masambo apompa. Ineyo umandiona ngati antchito azithira ndani dimba lakolo. Learn to cooperate, zinthu zoti zipindula inu eni. Maria sakanati inetu ndi mwana wa Mulungu andizithawa naenda atiteteza Mulungu. Mary cooperated to the suggestion of Joseph. Tisakhale kuti abambo akupanga zina, amayi akupanga zina, ana akupanga zina, makolo akupanga zina. Cooperate and do things together. Ndipo kenaka kutionetsa kuti si nthawi zonse pamene timayankhulidwa mwa njira imene tidazolowera m'moyo muno. Yosefe akulandira uthenga m'maloto. Mulungu amagwiritsa ntchito china chilichonse kuti atiyankhule. Atogwiritsa ntchito ana kuti dzudzulota. Amamiro simupezeka pakhomo, atati tumango mwamo waeti. Wapereka uthenga mverani. Usata iwe tatenga ndikukwapulonga panene zimenezi. Ifa nsembe Mulungu athu tiyankhula mwa Khristu. Mmayidziwa philosophy, mmayidziwa theology, mmayidziwa pneumatology, mmayidziwa Christology. Ene naphunzira. Abambo ndiona pakuti sizikuenda. Chachikulu approach matters. So tivomere kulandira mauthenga from various sections. God can even speak to us even in matenda. Afuna titasiye china chake kuti amene wajaira kumwamo wamochidawo. Ndo mapito chipatala nkuuza kuti kuyambira lero musadzamweso mowa. Ndani utasiye dzimikunda ku nyumba. Inde God can speak through various channels. Tikhale nawo mtima wovomera. Potsirizira tikuphunzira chani m'banja loyera? Tikuona the balance imene mwana Yesu anaonetsa m'banja limeneli. Anabadwa banja la Maria ndi Yosefe. Nkumakula mmene muja zaka pafupifupi 30 ali nyumba mwa Maria ndi Yosefe. Only for 3 years ndi pamene anakhala outside kuyamba kugwira ntchito ya utumiki wake. Ambiri ma priorities amativuta. Timatsogoza kusangalatsa friends. Mwana Yesu tukambira izi zidala, mwana Yesu anakhala m'banja la Maria ndi Yosefe 30 years asanakaime pa yekha ndophunzira ake aja. Koma mukuona kuti ambiri we spend more time outside our family. Ndi timasangalatsa anthu ena, kupita kwa anthu ena amatiyamikira ife zabwino. Kulibe munthu opatsa ngati ameneyo, kulibe munthu wasangala ngati ameneyo. Kumauza akazi anu, wasangala ndani? Chifukwa mukapita ku nyumba mmangokhalira kukwiya, kulusa, kukalipa. Learn to make your family happy. Jesus prioritized banja la Maria ndi Yosefe asanabwere the outside world. Ponena izi kuti tikhala okonderayi, koma the point is charity begins at home. Ena nanenaso last year. Ena anthu amatidabwa kuti akuti amenoja ndi bwana wochezeka ku ntchito, bwana wopatsa. Pamene akazi athu akuka dress kenikeni sitinakulire. We should balance the two. Ena ndeti makondera the other side kuiwala this side. Sitingakhaleso m'banja la Maria ndi Yosefe for good. Nthawi imakwana yoti tikaime patoka. Nde aliko at that extreme. Onena kuti adakwatira koma amafuna be nthawi zonse azikhala nyumba mwa Maria ndi Yosefe. Mayi, amene paja ndikauze jana akazi anga. Inu muli panokha, do things with your wife. Banja loyera litithandize kukhalaso anthu oyera mtima. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.